Welcome back dengan saya Joshua Farel. Kali ini kita kedatangan satu paket dari Red S. Ini ada satu paket. Itu ini. Ini bisa dibaca nih. Ini namanya, pakai nama saya Red S. Ini belakangnya gini. Nggak ada apa-apa. Oh ini. Bentar maaf. Nah, ini ada di sini. Kita bisa buka di sini. Ini pengiriman Highstar, pengirimnya Highstar. Kita langsung buka aja ya. Bentar ya, saya pindahkan posisi kamera. Nah, langsung buka barangnya. Kita langsung unboxing ya. Barangnya sudah dibuka. Oke. Wait a minute. Oke, tarik dari sini ya. Nih. Gimana bukanya? Oh, salah. Dari sini harusnya ya. Lupa. Ini kita gunting dulu. Untuk gunting dong. Kita geret dari atas ya. Oke. Sudah kebuka guys. Isinya adalah ini. Nah, tepak bayi. Nih. Dengarkan suaranya. Bubble wrap ya guys. Kita bubble wrap ya. Tuh. Oke, langsung kita buka aja dulu. Buka orangnya. Mantap, aman. Nah. Unbox barangnya. Unbox barangnya, bentar ya, kita taruh dulu guntingnya. Ini kita keluarkan dulu tepak bayi ya. Udah kebuka satu. Wah, ada yang kebuka satu guys. Kok open satu? Ini harus gunting lagi. Kita kasih bubble wrapnya ke adik. Kita gunting. Nah. Untuk pemotongan kita pause dulu ya. Lanjut guys, ini habis buka. Nih, kalian bisa lihat barangnya. Sorry, ini kebuka satu. Ini seperti ini mangkoknya ya. Ini, tuh, bagus kan? Ini ada, maaf. Ini ada dua warna. Ada kuning, ada hijau. Ini kualitasnya bagus. Nih, ini ditahan. Nah, kalau kalian mau beli ini, kalian bisa WA ke nomor ada di deskripsi, ada di bawah ya, nomor ada di deskripsi. Jangan lupa kunjungin. Ini barangnya bagus deh, pokoknya murah. Di toko kami murah banget. Kalian tinggal bilang di WhatsApp yang pesan ini kalian bilang barangnya nanti ada. Kalau bisa tidak ada promosinya berarti barangnya tidak ada. Kalau ada promosinya berarti barangnya masih ada. Oke. Ini bagus ya. Nih, sudah saya buktikan. Nah, sekian dari saya. Yang mau order ini jangan takut-takut, langsung order, mumpung masih ada 5. Satu udah diorder orang. Oke, ini masih ada 4. Order cepetan, cepat dapat. Hubungi nomor di bawah ini di deskripsi, oke? Jangan lupa like, share, dan subscribe video ini. Kami berterima kasih bila video ini bermanfaat bagi Anda. Dadah.